Fakamālō lahi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene ʻofa ʻoku fai mai kiate kitautolu, tau aʻusia mai ai ʻa e fakaʻosinga ʻo e uike mahuʻinga ko eni, pea ke kolōlia pē mo langilangiʻia ʻa e ʻOtua ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Kole ke hūfanga atu ʻi he lotu tāpuaki kuo tau fanongo ki ai, kae pehē foki fokotuʻutuʻu e polokalama mahuʻinga ʻo e pō ko eni. Kae ʻatā kiate au ke u hoko atu ai pē ki he ako ʻetau folofola. ʻOku tau lolotonga lele pē foki eni he tohi ʻa ʻAisea. ʻAisea vahe 1, ko e veesi 13, ko e veesi tefito ia ʻoku fai mei ai ʻetau ako ko ia mo ʻetau sio ki he mahuʻinga ʻo e fekau ko eni ʻoku tuku mai ʻi he tohi ko eni ʻa ʻAisea. ʻAisea vahe 1 veesi 13, ko ha fakatokanga mahuʻinga pea meia Sihova. Fekauʻaki mo e founga ʻo ʻetau fakafeohi. Fekauʻaki mo e founga ko ia ʻo ʻetau foaki kiate ia. Kae pehē foki mo ʻetau tauhi māʻoniʻoni kiate ia. ʻOua ʻe toe ʻomi ngeʻesi meʻaʻofa. He ko e tutu ʻinisēnisi ko e meʻa fakalielia ia kiate au, ʻa e fakamāhina foʻou, mo e fakasāpate, ʻa e fanongonongo kātoanga ʻoku ʻikai te u makātakiʻi. ʻA e ō ʻa e kovi, pea mo e fuʻu fakataha. Mahuʻinga ʻaupito e pupunga lea ʻoku ngāue mei ai ki he veesi ko eni. He ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e fekau ko ia ʻoku tuku mai ʻe he ʻOtua ʻi he vīsone ko eni ʻa e palōfita. Pea ʻoku tau fanongo ki he veesi naʻa ku lau atu, ʻa e fakamanavahē ko ia ʻa e houhau ʻa Sihova. He tahataha pē eni ʻa e feilaulau mo e tahataha pē eni e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa ʻIsileli ke nau ofi ai ki he ʻOtua, ko eni ʻoku talamai ʻe he ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke hoihoifua ia ki heʻenau ngaahi feilaulau ʻoku fai. ʻI ʻAisea vahe 1 veesi 11, ʻoku fakaʻamu ke tau sio ki he mahuʻinga ʻo e fakakaukau ko eni. Talamai ʻi ʻAisea vahe 1 veesi 11, ko e ʻumaʻaki hoʻomou fakalahi feilaulau mai, ko e folofola ʻa Sihova, kuo u pāhia he fanga sipi tangata ʻo e feilaulau moifua, pea mo e ngako ʻo e manu fafanga, pea ko e toto ʻo e fanga pulu, pea mo e lami, mo e kosi tangata, ʻoku ʻikai te u manako ki ai. Fakamanavahē ʻaupito ʻa e houhau pea mo e tuʻutuʻuni ʻoku tuku mai ʻe Sihova fekauʻaki ki ʻIsileli. He tahataha pē eni ʻo e konga he feilaulau ʻoku toka ki ai ʻa e ʻamanaki ʻa ʻIsileli, ʻa e toto ʻo e lami taʻe ʻi ai hano ʻila. Pea hoko ia ko e fakahōifua ki he ʻOtua ke lava ke fakamolemoleʻi ai ʻenau ngaahi angahala. ʻIo, kapau leva he ʻikai ke ʻi ai ha lingi toto, ʻoku mahino leva he ʻikai ke ʻi ai ha fakamolemole. Ka ko eni ʻoku talamai he veesi 11 ia, ko Sihova eni ʻoku lea hangatonu mai, ko e hā hano ʻaonga hoʻomou ngaahi feilaulau lahi kiate au? Kuo u fiu au ʻi he feilaulau ʻaki mai ʻa e fanga sipi tangata mo e ngako ʻo e manusino, pea ʻoku ʻikai te u fiemālie ʻi he toto ʻo e fanga pulu, pe ko e fanga lami, kae pehē foki ki he fanga kosi tangata. Pea ko e ʻuhinga lahi ʻa e fuʻu lea kakaha ko eni mo fefeka ʻoku tuku mai ʻe he ʻOtua koeʻuhi pē ko ʻenau feinga ke fakaai pē ʻa e ouau ʻo ʻenau fai hake ʻo ʻenau feilaulau. Ko e kehe pē ke lava e fatongia, ko e kehe pē ke fakaai ʻo aʻu ai ki heʻenau ʻomai ʻa e toetoenga mo e kovi taha ke fai ʻaki ʻenau feilaulau. ʻIa Malakai vahe 1 veesi 8, ʻoku lava ke fakahaaʻi mai ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi ʻA e ʻikai ke ne hoihoifua ki he anga ʻo e foaki naʻe fai ange ʻe ʻIsileli. Veesi ko hono 8 ʻo Malakai vahe 1, pea kapau ʻoku mou ʻomai ʻa e monumanu kui, ʻo fai mai ʻaki hoʻomou feilaulau kiate au, ʻikai ko e kovi ia kiate au? Pea kapau ʻoku mou feilaulau mai ʻaki ʻa e monumanu ketu mo ia ʻoku mahamahaki, ʻikai ko e kovi ia kiate au? Pea fakaʻulia ko e ʻulungaanga fulikivanu ko eni ʻo e tōʻonga tauhi ʻa ʻIsileli ki he ʻOtua. He ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ke teitei hoihoifua ia ki ai. Pea tā neʻineʻi ke ne tala mai, ko e ngeʻesi meʻaʻofa kotoa, ko e ngeʻesi foaki kotoa eni ia. Pea ko e fehuʻi ia kiate kitautolu he ʻaho ko eni, he ko e vīsone naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi he taimi ʻo ʻAisea. Ka ko e vīsone ki hotau kuonga, pea ko e vīsone ia, ko e folofola ʻa Sihova ki he toʻutangata, ki he toʻutangata ʻo aʻu ai pē ki he ʻamui. Pea ko e fehuʻi ia kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ke tau fanongo ki ai. Pe ʻoku fēfē ʻetau tōʻonga foaki mo ʻetau tauhi vahaʻa ki he ʻEiki. He kapau ʻe ʻikai ke tau fai ia ʻi loto pea mo moʻoni, ʻi he loto ʻoku tukulolo, pea ʻoku moʻoni leva e veesi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ngeʻesi meʻaʻofa pē ʻoku tau fai ʻe kitautolu. Tā ko ʻetau ngaahi foaki kotoa pē ki he lotu, kapau ʻoku ʻikai ke uho atu ai ʻa e loto moʻoni ʻo e fie foaki ki he ʻOtua, pea ke langilangiʻia ai e ʻOtua. Tā ko ʻetau foaki ʻe kitautolu ia, ko e fakamole taʻataʻa pē, ko e ngeʻesi meʻaʻofa pē. ʻAisea vahe 1 veesi 12. ʻO ka mou ka haʻu ke fakahā ʻa kimoutolu ʻi hoku ʻao, ko hai kuo ne fekau ke ʻomi ʻa e meʻa ni ʻi homou nima, ke malaki hoku ngaahi potu tapu? Fakaʻulia ko e, ʻetau muʻonoa ki he meʻa ko eni ko e foaki. ʻA e taʻemahino kiate kitautolu ʻa e meʻa ko eni ko e tauhi hotau vā ki he ʻEiki. ʻOku fiemaʻu taha pē he ʻOtua ia ka ko ha loto ʻoku tukulolo. Fiemaʻu he ʻOtua ʻa e foaki loto. Tukulolo loto. He ko e makatuʻunga ia ke tau fai ai ke totonu ʻetau foaki ki he ʻOtua. Kapau ʻe foaki hotau loto mo tukulolo loto, feilaulau e loto ki he ʻOtua, pea ko e foaki ko ia ʻetau fai ki he ʻEiki, ʻa e paʻanga, ʻa e koloa ki he ʻEiki, te tau fai ia ʻi he moʻoni pea mo totonu. Pea ko e fehuʻi ia kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ke tau toe vakavakaiʻi lelei ange ʻetau fatu polokalama. Pe ʻoku fai ʻaki ke tauhi ki he ngāue ʻa e ʻEiki, naʻa ko haʻatau foʻi fakakaukau pē ʻa kitautolu ʻikai teitei finangalo ki ai e ʻOtua. Ke hoko ai ke fakahū mai ʻa ʻetau ngaahi foʻi fiemaʻu fakafufū. Pea lava leva ke monoʻi mai ai ha faingamālie ai ʻo e tēvolo ke vaka mai ai ʻa e angahala. Pea kuo pau leva kuo tau ʻilo hifo ʻoku ʻikai ke tau toe kehe mei he tōʻonga moʻui ko eni ʻa ʻIsileli ʻi he fakatuʻasino. Pea mo hono fai ʻetau ngaahi ouau fakalotu, pea ʻoku totonu ʻaupito ke tau fanongo ki he folofola. Pea mo e enginaki ko eni, pea mo e folofola ʻoku fakahoko mai he palōfita. Ke toe vakaiʻi lelei ange ʻetau ngaahi tala kātoanga, naʻa kuo hoko pē ia ko e koto fakamalaia kiate kitautolu pea mo e siasi. Naʻa kuo hoko pē ko e ngeʻesi foaki pē, ko e ngeʻesi meʻaʻofa pē. ʻI heʻetau veesi ko ia, veesi 13 ʻo e tefito ʻo e ʻaho ko eni. ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻa e toe lea mālohi pē mei he ʻEiki. ʻOua toe ʻomi ngeʻesi meʻaʻofa. ʻOua toe ʻomi ngeʻesi meʻaʻofa. Ko eni ʻoku talamai ʻe Sihova, pea ʻoku lau ʻe Sihova ʻetau fai fakakakano ʻa e lotu. Mo ʻetau feinga ke fai ʻaki pē fakafatongiaʻi ʻa ʻetau foaki ki he ʻOtua. Talamai heni ʻe Sihova ia, ko e ʻomi ngeʻesi meʻaʻofa ia kiate ia. ʻOua ʻe toe ʻomi ngeʻesi meʻaʻofa, he ko e tutu ʻinisēnisi ko e meʻa fakalielia ia kiate au. ʻA e fakamāhina foʻou mo e fakasāpate, fanongonongo kātoanga ʻoku ʻikai te u kei makātakiʻi ʻa e ō ʻa e kovi mo e ngaahi fuʻu fakataha ni. Ko e ʻomi ngeʻesi meʻaʻofa ki he ʻEiki, ko hono ʻuhinga ko ʻetau ʻomai meʻaʻofa mo hapai hake ki he ʻEiki, ka neongo ʻetau lau ko e meʻaʻofa ia ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku ʻafio hifo ʻa e ʻOtua ia, ko e ngeʻesi meʻaʻofa pē. Kapau pē he ʻikai ke fai ia ʻi loto pea mo moʻoni, pea ko e foaki ke lāngilangi ai ʻEiki. Pea ko hono ʻuhinga ia, ʻuhinga ʻoku tau fai ai foaki meʻaʻofa he ʻuhinga ʻo e fakahāhā, ʻuhinga ʻo e feʻauʻauhi, ʻuhinga ʻo e kumi tuʻunga, ki he ʻOtua ʻoku fakamahino mai he veesi ko eni, mālō pē hono fai ʻene ngāue, ka ko e ngeʻesi meʻaʻofa kotoa pē ia. Pea ʻoku ʻikai leva ke ʻi ai haʻate kelesi pe ko haʻate tāpuaki ʻe maʻu mei ai. Mole ke mamaʻo. Ko e ngeʻesi meʻaʻofa ki he ʻOtua ʻoku fakalielia ʻa e ʻOtua ki ai. Hangē pē ko ʻetau veesi tefito, ʻoku koviʻia ʻa e ʻOtua pea ʻoku fakalielia ʻi he fōtunga foaki ʻoku tau fai. Pea kuo ʻosi faʻu he folofola ia ʻa e founga totonu ʻo e foaki. Ko hono mahino kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ʻetau foaki paʻanga lahi ange kiate ia. Pea ʻe tala ko hotau ʻinasi ia kuo talamai. Pea ke tau foaki ka ko hono moʻoni ʻoku tau maʻu mai paʻanga ko ia mei ha tuʻunga, ʻoku ʻikai ko ha tuʻunga lelei ne maʻu mei ai. Hoko ke tau kākā ai ʻi he ngaahi ngāue ʻoku unga kitautolu ki ai, ngaahi ngāue ʻiate, ʻi he ngaahi ngāue liviʻini, pe ko e hā pē ha ngāue. Pea ke tau pehē ke ʻomai ia ke foaki ki he ʻOtua ki heʻene ngāue. Talamai ʻe he ʻOtua ia, mālō pē ko e ngeʻesi meʻaʻofa pē ia. Pea ko e taha ia ʻa e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu, ʻoku taʻeʻaonga ʻa e foaki kapau ʻoku tau kei nofo pē ʻi he moʻui angalaʻia. He te u ʻave ʻe au ʻeku paʻanga mo e vahehongofulu mo e tukuhau mo ʻeku tuku moʻui, pea fakafetaʻi ke vahe ai e kau faifekau. Ka hili ko ia ʻoku fai hifo pē ʻeku moʻui fakalūsa ia ʻaku, mo ʻeku fai angahala, pea te u pehē ai ʻoku fakahōifua ai ki he ʻEiki. Mole ke mamaʻo, talamai ʻOtua, ko e ngeʻesi meʻaʻofa pē ia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ko e feilaulau ʻoku ne tali. Ko e feilaulau ʻoku fai ia mei he loto. Ko ha loto ʻoku lavea, ko ha loto ʻoku mafesifesi. Pea ʻoku ʻikai teitei fakahōifua ai ki he ʻOtua ʻa e foaki ʻaki ha loto ʻoku fonu ʻi he angahala. Pea ko e uki ʻoku ʻomai he pō ko eni ke tau ō mai kitautolu ʻo toe fakafanongo ange ki he moʻui, ke lava ke tau fakatomala ai mei heʻetau angahala. He ko hono moʻoni ʻoku lahi ange pē ʻa e paʻanga ia ʻa e ʻOtua. ʻOku lahi ange pē ʻa e koloa ia ʻa e ʻOtua. Pea kapau he ʻikai ke tau ō mai ke tau ʻave ʻa e lelei taha ki he ʻEiki, fakatokangaʻi ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu ia e lahi e meʻa ʻoku ke foaki ʻaki. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua e quantity. He ʻoku lahi ange ʻene paʻanga ʻana ia hoʻo paʻanga ʻoku foaki kiate ia. Ko e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua ko e quality. Ko e tōʻonga moʻui. Mo e loto ʻoku ʻave atu ʻaki e foaki. He kapau he ʻikai ke tau fai e tūkunga ko ia, pea moʻoni pē ʻetau veesi tautolu he pō ko eni. Tā ko e ngeʻesi meʻaʻofa kotoa pē ʻa ʻetau foaki. Ko e tutu ʻinisēnisi, ko e meʻa fakalielia ia kiate au. ʻOua toe ʻomi ngeʻesi meʻaʻofa, kae pehē ki he tutu ʻinisēnisi. Talamai ʻe Sihova, ko e koto fakalielia ia kiate au. Ko e tutu ʻinisēnisi, ko e taha eni e ngaahi ouau toputapu taha ʻi he temipale. Ka ko e tutu ʻinisēnisi. He tokua ko hono ʻoatu ʻo e feilaulau pea toki tutu ʻa e ʻinisēnisi, ʻoku toki fetaiaki ai ʻa e namu kakala e ngaahi feilaulau. Pea mo e fakahoihoifuaʻanga ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli ki he feilaulau. Ka ko ʻene talamai ʻe he ʻOtua neongo ʻoku nau fai ʻa e feilaulau, pea neongo ʻoku kei fai pē ʻa e tutu ʻinisēnisi. Ka kuo folofola mai ʻOtua ia. Talamai ʻe ʻAisea, ko e vīsone kia ʻAisea ki hono kuonga. Pea hili ko ia toe talamai ʻe he ʻOtua ke toe fakamahino, ko ʻene folofola ki he toʻu tangata, mo e toʻu tangata, ʻo aʻu mai ai kiate koe mo au, ko e folofola ki he ʻamui. Ke talamai kiate kitautolu, ki he Tonga kotoa pē. Ke tala ki hotau ngaahi siasi, ke tala ki hotau ngaahi fāmili, ko e kotoa e ngaahi feilaulau ʻoku tau fai hake, ko e koto ngeʻesi meʻaʻofa, ko e meʻa fakalielia ia ki he ʻOtua. He ko e tutu ʻinisēnisi, talamai heni he veesi ʻo e pō ko eni, ko e meʻa fakalielia ia kiate au. Ko e lea mai eni ʻa e ʻOtua. Folofola mai heʻene palōfita. He ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fakalielia ai pea ngāueʻaki ʻe he palōfita e lea ia ʻoku toe kakaha ange. ʻIkai ke pehē mai pē ko e kovi ka ʻoku talamai ko e meʻa fakalielia ia kiate au. He ko hono ʻuhinga ko ʻetau ngāueʻaki e ngaahi kātoanga foaki mo e feilaulau ki he ʻEiki ke fai ʻaki ʻetau fakahāhā ivi fakaetangata he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea talamai ʻe ʻAisea heni, ʻoku hoko ʻetau ngaahi fakamāhina foʻou, mo ʻetau ngaahi fakasāpate, ʻetau fanongonongo kātoanga. Talamai heni, ʻikai te u kei makākātakiʻi ʻa e ō ʻa e kovi pea mo e fuʻu fatā. Fēfē ʻetau ngaahi kātoanga fakalotu? Fēfē ʻetau ngaahi ouau fakasāpate? Fēfē ʻetau ngaahi tauhi ki he ʻEiki ʻi he ouau ko ia ʻo e hiva, pea mo e lotu fakafoʻituitui? Pea fakapō ʻetau fanongo ki he folofola ko eni, kapau te tau nofo sivisiviʻi ʻa e anga ʻo ʻetau ngāue ki he ʻEiki. Ko e fuʻu fakataha eni ʻa e siasi, ngaahi fuʻu konifelenisi, kuo hoko ia ko e fakatupu houhau kia Sihova. Fehiʻa ʻa Sihova he ō fakataha ʻa e kovi pea mo hono sino hā mai ko e siasi. Pea ʻoku ʻikai ke toe loi ʻa e palōfita ia ko eni, he ko e mahino ia mo e tuʻunga ia ʻo e lotu fakakalisitiane, tautautefito kiate kitautolu, ʻi he anga ʻetau fakafeangai ki he ʻOtua ʻi he lolotonga ni. ʻOku tau lolotonga moʻua he ʻaho ko eni he faʻahinga meʻa ko eni ko e mālualoi mo e fakafālesi. Kae pehē foki ʻetau ngāueʻi pē mo kehe pē ke fakaai, mo foaki kākā ki he ʻEiki. ʻoku maumauʻi ai e finangalo mo e toputapu ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku totonu ke tau fehuʻia ʻetau moʻui ʻi he ʻaho ko eni, naʻa kuo hoko ʻetau ngaahi kātoanga ko e koto fakatupu houhau ia ki he ʻOtua. Pea moʻoni pē veesi ko hono 13. Ko hoʻomou ngaahi fakamāhina foʻou, ko hoʻomou ngaahi kātoanga tuʻutuʻuni, ʻoku fehiʻa ki ai hoku laumālie. Kuo hoko ia ko e kavenga kiate au, pea kuo u fiu hono kātaki. Pea kapau leva te mou folo nima hake, uou, ko e koto palakū ia kiate au. Veesi 14 ia. Tau fanongo mo tau tokanga ange ki he mahuʻinga ko ia ʻo e uki ʻoku ʻomai ʻe ʻAisea. Tau fanongo ki he veesi 15. Pea te u hanga kehe mei kiate kimoutolu. ʻIo, ka mou fakalahi lotu, talamai, ko e fakalahi lotu ʻe hanga kehe mei ai ʻa e ʻOtua. ʻE ʻikai te u fakaongo kiate kimoutolu. Pea ko e ʻuhinga ʻe ʻikai toe fakaongo mai ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli kae pehē kiate kitautolu, ko hono ʻuhinga pē ʻoku fehālaaki hotau loto, mo ʻikai ke tau fai moʻoni ʻa e ngāue ʻoku tau fai ki he ʻEiki. Ngāue veesi 15, ʻoku ngāueʻaki ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fie fakaongo mai ai ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli, ko hono ʻuhinga ko honau nima kuo totoʻia. Pea ko e ʻuhinga ʻo e totoʻia, ko e ʻuhinga ko e founga kākā ʻo ʻenau fai ko ia e lotu ʻi hono ʻao. Pea tuku pē folofola ke flow lelei ko e ʻuhinga, ko e kau eni ha meʻa ʻoku totonu ke malangaʻi totonu ʻi he ngaahi feohiʻanga ʻoku tau ngāue ki ai. He ko hono moʻoni naʻe ʻamanaki pē, pea kohu pē ʻa ʻIsileli ia, ʻoku kohu pē siasi ʻo e ʻEiki he ʻaho ko eni. ʻOku tonu pea fakahōifua ʻa ʻetau fakafeangai. Ka ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke finangalo mai e Tamai ia ki ai. ʻOku tau ngāueʻi pē ʻa e siasi he funga ʻā. ʻOku fakatau ngāue pē ki he meʻa fakalaumālie, kae hulu ange ʻetau ngāue ki he meʻa fakamatelie. Naʻe fai pehē pē ʻa ʻIsileli. ʻUhinga pē ke faingofua pē ʻenau maleʻei takai holo. ʻO lotu pē, mo malanga pē, mo toe hokohoko atu ai pē ʻenau fai kovi. Lotu pē mo malanga pē, hoko pē ʻa e kākā, hoko atu ai pē ʻa e meʻa ko e konā, hoko atu ai pē ngutulau mo e hā fua ʻo e ngaahi kovi kehekehe. Ko e fehuʻi kiate kitautolu. Fēfē hotau ngaahi siasi he ngaahi ʻaho ko eni? Pea ʻoku ou tui ki heʻeku fakamāʻopoʻopo pea ʻoku ou sio hifo pē au kiate au. He ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻoku loto. Pea ke kole ki he ʻEiki ke tokonia ʻeku moʻui. Ke fakamaʻa mo tuʻu ʻi heʻene māʻoniʻoni. Pea ko ʻetau tala ia he pō ko eni, pea neongo e kakaha mo e fefeka ʻo e lēsoni kuo ʻoatu. Ka ko eni ʻoku moʻoni ʻaupito pē ʻetau kaveinga ʻo ʻetau uike lotu. Te ke kei tauhi ai pē ki he ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite, pe te ke kei loto ai pē ke ke foki ai pē ʻo tauhi ki he ngaahi ʻotua ʻo e kauvai ʻo ʻAmoli. Pe te ta tuʻu fakataha he ʻaho ko eni pea mo Sōsiua, fai ke pau e fili he ʻaho ko eni. Ka ko au mo e fale te tau tauhi māʻoniʻoni ki he ʻEiki. He ko e founga pē ia ʻe lolou ai e finangalo ʻo e ʻOtua ke fakafeangai kiate ia. Ko e founga pē ia ʻe malava ai ke u ʻiloʻi ʻa e founga totonu. Ko e tauhi māʻoniʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he uike ni fakakoloa ko eni. Te tau toki fakaʻosi ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau talanoa ko eni ʻi heʻetau polokalama ka hoko mai. ʻi he poto Pulelulu ka haʻu. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Fakamālō lahi atu. ʻOfa lahi atu, ʻēmeni.